Hola amiguitos, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Yo soy Elisa del canal Las Aventuras de Elisa. Hola, ¿cómo están? Hoy en este video vamos a hacer, ¿cómo se llama? Un ASMR. Estoy hablando fuerte porque todavía no tengo aquí el micrófono. Bueno, lo voy a hacer así. Me voy a sacar la cámara. Y vamos a empezar con galletas. Empecemos. Agua. Muy buenos días. Chocolate. Coca. Espero que les haya gustado este video. Denle like y suscríbanse y comenten. Los amo.